Sot Riso Youth Club atum pen ram panponsi kepangthir asai kedengpon. TB keso pen ningkan throksi keso kepangji abangpi pen si kechelangji aphan MAC Ritesh Tokbi pen kerak kachohang. Bokajan Forest Range atum pen ingdeng 73 Van Mahotsav irui aphan mesen pen ketalon pachunpon. Bokajan angkang along Karbi arong kethenei mate Sot Riso arong along kaike mas temai ingthirver nangji pu Sot Riso Youth Club atum pen mangponsi Jakhong niphai throksi arni Sot Riso Youth Club atum pen chepatirpipon along rong arat atum pen chetodunsi Sot Riso Youth Club asai hem along pen kepangthir asai kedengpon. Labangso Sot Riso arong along kepangthirponbom ahut malomso aphan alanglitum pen mei ingni. Sot Riso arong asar Anand Killing pensi mei chepahempupon. Lapen alohi aman pen abarim SK Baliram Kathar pen chetongdun. Alohi aman pen kachetongdun abarim SK Baliram Kathar pen kaningjepon ateng ke rong rup along pen chenglok hem ketikup along sitame kechepangthirpon nangji lapen ason ason asai kedengpon akenangsot aputhak alangli pen than pajirmipon. Sot Riso Youth Club atum pen chepatirpipon Sot Riso arong along pangthirpon ahut kadokave pen bang 70 arat atum pen cherap chetodunsi labangso Sot Riso arong along pangthirpon mesen pen pachunpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Phone bang lake nangnelo lake. Baha state forest bang central forest bang khuli dum dum. Itu lake proposal cho. Lake mato reserve aphan bo lam lake. Lake lahai matha nangne lake si. Ada ke kipun tanglo lake la department pen bang le chini. La ko-an bang kipun tang setul tang ke nangthanpo, ko-an bang kipun pelang la bang nangthanpo. Asi neli laso ta neli bang de damlo, SK rong na, mungkin na, Kathar rong na damlo. Si, ke bide nangpo lake, orang nangpo, ke bide nangpo, dui si bang ke, survey aphan na hang nang, tidak nang, jalan aphan. Mas, hadak office ahut bang ke kam do pipi. Kola, tovar pen masi un eter. Masi un de. Chevang aphan na korilo neli, haso neli, ekdom kam dopik neli aphan na mata. Pega area thepik ni. Haso. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Panbari SB Dorsing Hanse arong along inut abangpi Kajek Ingtipi alangli TB keso kachelong ningkan throk an dotanglo. Non abangke alangli labangso keso kachelangji aphan sitame kedukdet ajok alanglitum keso chelang-ik-hedetlo. Non abangke lapu anat keso ketan-o ajok alangli akeng sitame tekoklaplo. Asap mata alangli chetreksi un-edetlo. Lasi labangso keso kachelangji aphan MAC Richard Tokbi pen nangrapvektha pusi alangli ahin pen kecherap kachohangpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Atum aphan kachiningri ason dolo. Vektha madurang lang yang dalo. Nangli men ke koson ne? Neli men ke Kajek Ingtipi. Nangli keso a, kopi akeso lo nangli keso ke? Neli keso ke bukan TB dak ho. Oh, TB akeso. Oh. Neli men ke kene Kajek Ingtipi. Kajek Ingtipi. Nangli ko-an ningkan pen lo keso ke? Dolo ningkan throk lo. Ningkan throk ni dolo di. Tangte nangli hospital si chelang damlo ma? Chelang dam-e. Oh. Jado. Lakhai 22 Sarupathar constituency keparlo Paklangso number Adarso arong along Bokajan Forest Range Department atum pen chepatirpiponsi Jakhong niphai kedamtang Jakhong niphai 1 arni pen Van Mahotsav ingdeng 73 ketalonpon pachetondunsi Jakhong niphai 7 arni an pajutpon. Irui apharman alanglitum pen thengphli aklim ke-e asai sitame dengpon. Labangso Van Mahotsav ketalon thengphli aklim ke-epon along alohi aman pen Nasing Ronghang, Shakti Kendra in-charge Birasing Terang, Selarson Rongpi, Komor Bey, Kapu Katharpi lapen kaprek kaprek manpeng kedum ta chetongdun. Thengpi arongso aklim ke-epon labangke Ranger Nixon Ronghang arideng pensi pangchengpon. Lapen lapu anat alohi aman pen chetongdun sitame labangso thengpi aklim ke-e asai dengponsi mesen pen pachunpon. Sangti Edi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Cholo, cholo. Sob non ke athak thak ke sob fishery teng la ma lang bang vangvedetlo, non ke kisi choklem movedetlo. Non ke siksak ke itum rat atum si siksak mati. Non chumo ejun mo. Non pini abang ta ya non ta kasavet setame BJP asorkar atum abang matha rat aphan jinso pen masi sang abang kijoi pisi non cholok chot. Pete avelo ke itum ke dak ke. Habit atum choklem ason ta avelo. Chuning chuning si lom ta klem ta, khiti choklem ta me sok masi meme. Ajat choklem ta meme. Non lapu nathu ta pinan klemlo. Nempu hai khiti ta klemlo. Khan khiti klemlo ta memang videm mati. La mane arvi kave pulo. Lahai ke thengpi thengphrang labangso kepavir ajoine lo. Non ke ave pin mate. Thengpi thengphrang ta methang amonit atum pu kanghu pen lo. Tax pen kelong ta kali. Maximum ke itum la rong pen kechokche lo he, rongso pen kechokche pusi lahai nangdokok. Forest Department asok kata pura nang ta un-e. Kisuman ke me itum la rongso atum ke involve dun lahai kanghu kanghi hedi. Aron re pen labangso thengpi kerok ke supply kechonghu laso pensi itum abang non pini laso apor ho abang ke arvi puphe ajat ave laso nangdokok. Lasi lahai kadokave jongsi pini pute tax a jongsi dam pute lata isi forest aphan ke isi tangka lepo laso pen rat aphan ta langlong. Non ke laso ta kali. Kanghu pen lok jone tax rele. Mane thengpi virdet ta me tax rele pilo forest aphan lok ta. Lasonsi nangmandet. Lasi itum non abang ke la langroi langjeng ta protect nai. Langroi langjeng ajongsi ave pute itum kachinglu chingthi pen chenglo. Ason ason setame khiti tame klem imuvin. Lasi non thengpi le e setame athengpi rong e tame non lang ajongsi ave pute lata siksa. Lasi la kasavet alangroi kasavet do setame labang ta protection nangpo. Lake khang nangpo lapen ako thengpi thengphrang an abang setame pima jo department son non son an an thengpi ador ke se kedo ahormu si nangke. Lahai thengpi ta itum langdun pame nai da. Mr. Terangso ta thanlo. Langdunsi lahai thengpi pathe padingsi. Lahai thengpi pathe pading pen lahai athengpi mo apor pen bang department pen kejor ahut doji. Halaso lo pute labang ke department sor tax longlongpo lahai tax apoisa ni ta non ke department nangdokok mati non dak Karbi Anglong ta. Lasi la lo pute forest unta la kisuman ke forest nang. Mine and minerals akam ta kedamtang ke forest si klem. Setame non ke itum chethak mati. Lasi la lo pute thengpi thengphrang.